Жәлар, саашәыкәыхшоуп. Иахьа ҩышықәс ҵит иҳаԥхаз Шьаабан Ларба, Шьаабан Қьиа, Шьаабан Ҟәыӷа. Ажәлар зегьы напыхьараҿ ҳәа ишьҭан. Уи ахьӡ ҷыда иауит, аҭауад ихыҵәацәа ҳәа инапы ианалҟьа ашьҭахь. Ишыжәдыруа еиԥш, аҭауад бзиа аменьшевикцәа дрыцны дымцар амуит. Аха анапыхьараҿы, ишыжәдыруа, абра дҳалан. Дызгәалазыршәаз, абраҟа имҩахыҵыз абзиара шәзыҟалааит. Инапала иҭеиҭәаз аҩы агьама аабап ҿыцак. Ҩаҵәцак, хаҵәцак зҳәаз еиԥш. Напыхьараҿ дыззымдыруа ҳәа аӡәгьы шәыҟаӡам араҟа. Иҭоурых маҷк ҳаламцәажәар, иԥсгьы ҭынчхон ԥсаҭа шкәакәа. Дуарҽхәар бзиа ибомызт, аха иуаҩшьеи ишьыбӷаҟазареи уаҩ даҵашьыцыртә иҟан. Ажәа шәасыршьуеит, аха иҭоурыхгьы маҷк ҳаламцәажәар ауам. Напыхьараҿ ахаҵара ианахәҭаз дхаҵан, аусура ианахәҭаз дусуҩын, абзиабара ианаамҭоу дыбзиабаҩын, агызмалра ианахәҭаз дгызмалын. Уӡырҩла, Шьаабан бзиа, Напыхьараҿ! Зыӡбахә ҽагьаманҭазгьы иҵахьоу унышәынҭра аҟынтәи! Уа, иҿыцуаз ажәа ахы иаҩызан рымҳәеи. Ачарак аҿы ҭауад-ԥагьак дааҟәымҵӡакәа ихы иарҽхәан. Уа, дбадақьуа аҳәсаҿ дышфырхаҵаз атәы рзеиҭеиҳәон. Ари заҳаз Шьаабан алафҳәаҩ даацәылхны убас иҳәеит. Уа, аҭауад, умыҽхәан, аус ахьумаз ҳәсаӡамыз џьмақәан, иҳәеит. Аҭауад ари дзымчҳаз икьарахә ааҭиԥаан ахы ҭирҟьеит. Уа, убри нахыс Шьаабан ахаҵа днапыхьараџьны дынхеит рҳәеит. Наша авиация наносила удары по мотомехчастям, пехоте и артиллерии противника, атаковывала авиацию на его аэродромах. Страшно, старик? Грыжа, как в мирное время. Татьяна Михайловна, в следующий раз, я надеюсь, вашу красивую головку будет украшать медицинский колпак. Ясно, Сакен Аримбетович. Порядок. Зашивайте. Ножницы. Ну, девочки, попробуйте сами. Я сейчас. На моём животе учитесь, девушки, да? Да мы не первый раз. Второй раз. Увозите. Где же она? Что? Что вы там всё ищете, Танечка? Звёздочка отлетела от пилотки. Да бог с ним, достанете другую. Дайте мне её лучше прибрать как следует. Да что с тобой, Танечка? Ой, мамочки, что будет? Что случилось? Моя звёздочка в животе того старика. Мусҭафа! О, Мусҭафа! Унан, Дуся! Маҟа збанаџьалт. Уара уаазгеит? Исзааигәаз ибара сааит. Сҩыза ибара сааит. Бара баазгеи? Саргьы сабхәында абра дышьҭоуп, ибаразы сааит. Анцәа исиҭаз фатәқәак аашьҭысхит, ишубо уажәазы аамҭак алашәа иҟоуп. Аҩныҟа шәҟәаҟ, ахәыҷқәа шәҟәаҟ. Унеир иубап. Снеиуан, аха снапы ҭырԥшша. Ааи, иубалар, аџьалбеит, изҭахыда уара инаубароуп иаҳҭаху. Дуся! Ҳанеидтәалап, ҳцәажәап, саҭамзааит. Мысҭафа, уаха умнеикәа умун. Снеиуан, снеит! Марина, в хирургическую! Иду, иду. Наҟ, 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 наҟ! Угыл, наҟ, угыл! Уӷра ҭырбганы укажьуп, уара, цәаҳа! Уажәшьҭа ҳауа реиҳа иҽҟазоу дҳамбари. Уара, абри уча анамырхуаз, знык ҟьарала унапы хьараџьгьы амырхыртә уҳәар иауаз. Иабауҭаху, баша идароуп. Шьаабан! Доктор! Доктор! Шьаабан! Умшәан, абаақәа! Ара сыҟами, акыр суҭахызар? Сызлоухәо акрыҟазар, иҳәа, уԥхамшьан. Узласыхәо умбо, абра уааины схы сааԥхьаршҭны, абра, абри сылахь унагәӡыр, саабзиахоит. Изакәи саахәа? Уанԥырҟоз улахьгьы уахь ииаргазар акәхап унапы ахьақәукыз. Иара ухаҭагьы уҿацҟәызӡа уҟалеит маҷк. Мысҭафа мцацәа, арахь уааира, ҳазхара ҳмеицәажәари. Снеиуан, аха алеиҭаҿ сыздыруа шьоук гылоуп, снапы ҭацәӡакгьы скӡамкәан уара уахь сызнеиуам. Дара еигәа-ҳәигәа сычмазаҩ бара иааит сара. Миленький мой, хорошенький мой, ну как мы себя чувствуем? Отлично. Он здоров, как ацәаӷь. Если вам вдруг будет плохо, я возле вас всю ночь дежурить буду. Вот вернётся мой Ашка, ты выйдешь за него замуж? Выйду, миленький, выйду. Вам что-нибудь нужно? Дочка, пойди, открой вон ту тумбочку, там сумка лежит, отдай этому козлу. Ари иаласхьоу уара? Ари арахь уалыҩналап. Мысҭафа чымазаҩ бара дигәаҳәа ԥсы дааит рҳәап. Что-нибудь ещё нужно? Нет, спасибо. Ари узаазгада уара? Уара уеиԥш ҭынхадоуп ҳәа уаҳама? Свет кто-то выключил! Так эта зараза рубильник отрубила. Смотрите. Где, где? Где? А, вот тот рубильник. Давайте, ребята, сейчас я вас угощу. Нас только позови. Здесь родственница мне целый гастроном принесла. Избан? Баангыли, шьҭа бара шәаашәыртәи. Уи, шәыԥсы. Уа, бара, уажәшьҭан ҳаицәажәап, аӡә дааит ҳәа сыҟоуп. Ҳаи, баба, дшәыкәыхшахааит, шәзымбеижьҭеи шәзаҟарахазеи. О, Мысҭафа, бзиала уаабеит. Бзиара бзыҟалааит. Уажәшьҭа уаауеит ҳәа сыҟаӡамызт. Маҷк сеилажьуп, аха. Абзиара бзыҟалааит, абзиара. Мышьҭа бзиала сыҩналааит, Дусиа, мышьҭа бзиала. Абзиара абаҟоу, ибзианы абаҟоу, уажәыҵәҟьа Дусиа, акы ибзианы. Унасырцҳап, нас ҳаицәажәап. Ҳаицәажәап. Утәаз, утәаз. Утәа. Ари аԥшәма иоуп. Амҳә бзиа дҳамоуп. Мысҭафа, исымоу ухы ахумбаан, акрыф, уажәыҵәҟьа сыӡбалгьы узаазгоит. Саргьы агәҭа иалшо актәи ҳәа напы мацара сышԥаауаз, абри шәзаазгеит агьама жәбап ҳәа. Иабаҭахыз, Мысҭафа, иаҳҳәеит ҳәа. Абригь аазгеит. Мысҭафа, акы суазҵаашан. Ани уҩыза иарбан палатоу дахьышьҭоу? Аҩбатәи. Мысҭафа, уԥхамшьакәа акы унацҳа. Егьа ус иҟазаргьы уԥхамшьан, акрыф. Крыфан соуп. Арахь шәаалеи. Шәисырхь. Ух, Шьабан, уаргьы саргьы хандаз. Тусиа, дад, абни ателефон ала иахьуҭаху узасуоу? Иахьаауҭаху. Дунг для нашего государства имеет огромное оборонное значение. Ишыжәдыруа еиԥш, аҩызцәа, адунг даараӡа аҭак ду амоуп, иҳәеит аҩыза. Из него, как вы знаете, изготавливают красители и масла для авиации. Адунг иахьа иалырхуеит ацәыгақәа, ахәшақәа авиациа азыҳәан, иҳәеит аҩыза. А что такое авиация? Авиация — это наша мощь. Изакәызеи иахьа авиациа? Авиациа иахьа аӷа ихәдаџьал хызго акоуп, иҳәеит аҩыза. И каждый выращенный вами плод — это бомба прямо на голову врага. Напала иаашәырхуа дунг-хык ҳаӷа ихы хызхьоу абзарбзан иаҩызоуп, иҳәеит. А теперь, товарищи, прошу подняться сюда передовиков Стаханова. Аҳа, Ҭали, Гәыгәыци, шәабаҟоу? Арахь шәхала, иҳәеит аҩыза. Ҭали, шәалга бара. Шласу. Шәалга. Бааи, ара бааи. Подойдите поближе. Мы вас обязуем, как победителей стахановок, вызвать друг друга на соцсоревнования. Принимайте вымпела. Пожмите друг другу руки. Почему на шее? Замолк. Выигравший соцсоревнования будет премирован вот этим первым чегемским патефоном, полным набором пластинок речей товарища Сталина. Ура, товарищи! Ура, товарищи! Здесь надо кричать «Ура!». Аҳа, ура! Ура здесь надо. Аҳа, ура шәҳәа, ура шәҳәа! Ирҳәаз шәмаҳаӡеи, уара, ура шәҳәа иҳәеит. Ҳа, ура! Не понял, кто это они? Ура, это застольный клич к выпивке. Старик и дал этот клич, они и затянули. Шәаангыл, садраа, шәаангыл, ҳаи! Алло, шәаангыл, ура! Какую машину? У меня одна полуторка, и та еле ползёт. Как умер? А где он сейчас? Где? А? В морге? Хорошо, понял. Гәыгәыца, ауаҩы дызқәымшәо егьыҟам. Баб Шьаабан рыцҳа абольница дахьҭаз. Рыцҳа. Баагылеи, Гәыгәыца, баагылеи. Ҽырҭынч. Џьуби, ақалақь ахь улыбааны, Шьаабан ахәаша даага. Уара бсыцымны амҩа сықәлоит, аха уашьҭан смашьына ааԥхасҭахар ишԥаҟасҵо? Ажәлар, ажәлар, закә аамҭала аԥсуа ҳазҭагылоу жәдыруеит. Убри аҟнытә, аиныхра асабша амш 40 ҳәа ҳалагар, ашықәс дуӡӡагьы аԥсы ҳаиҿызар акәхап. Убри аҟнытә, сара ажәалагала сымоуп. Ахусгьы зныкҟьара ҳрылгап. Аԥсаҵасла ииашагәышьам, аха ижәдыруеит ҳазҭагылоу. Убри аҟнытә дасу ишәылшо еизыжәга, акы еилажәԥса, нас ишахәҭоу еиԥш Шьаабан рыцҳа имҩа дықәҳҵа. Зачем приношение? Пусть семья покойного сама устраивает эти поминки. Обычай. Время. Поминки у нас устраиваются так широко, что если это делать за счёт семьи покойного, то им ничего не остаётся, кроме того, как лечь с ним в могилу. Ҳаи, сыԥсра ббандаз. Шьаабан рыцҳа, макьана аԥсра беиахәыз. Абри ԥсаҭац иаазгеит. Сукәыхшоуп. Аҵыс акәын исыхәҭаз, аха иахьатәи аҭагылазаашьа зеиԥшроу ббоит. Абзиараз еимыжәдалааит, чарала. Иҭабуп, нан, дааи азулиа. Абзиараз ҳуахьӡааит, нан Сураҭ. Уара, Ладикәа, ачуан, ачуан, ас! Уара, ацәадах исхәо шәымбаӡаци, уара, шәынҵәааит, уара, аԥсыха арахьоума, уара, иахьдырхо, абрахьоуп рҭашәара Германиаҟа ахьдырхо, уара. Уара, шәа шәызгәылара, шәцәабырҳа, шәцәабырҳа, иҟаҵашьа еилырганы ишәырбара, уара, а? Уара уакәын иҳагыз уажәы, аԥсыха ихдырхо абрахьоуп. Бабара, еимашәымкын, ашьхауаҩ дыԥсит ами, уи ихы ихдырхо абрахьоуп, ашьхаҟа. Анышәынҭра амшын иамариашан ижтәуп. Аиеи, уажәыҵәҟьа амшын аҿы ҳцаны, убрантә ишәо, абранӡа ҳаап, убри ашәара иахьантәарак ҳаҿызаап, уаҳа ус ҳамам, уҭахызар ухала ҟаҵала, са сахәыцуеит наҟ. Аиеи. Уи зегь бзиоуп, аха ари анышәынҭра уара заҟа раҳҭои, а? Уи сара избап. Ашаҟа сыҭи. Уи ианалаша ҽаӡәы ухаҵкы, напыхьара саҵкыс даун. Уи аура уажәшьҭа еихәара ҳәа. Амала, уара уоурагьы аадыруаз, зеиԥш ҟамло акгьы ыҟам, иалудра. Дгәааит. Уи агаҭа дыржәзар акәын, рыцҳа. Уа, уара, убас еиныхрак ҳәа иаҿуп, аха зынӡак еиҵрыҳәаӡеит. Уара, дыԥсит рҳәеит, аморг аҿы дышьҭоуп рҳәеит, ҳаӷеиҭа. Иагьумырҳан, абааԥсы, игәы иаҳмырсып, дыԥхоуп, дкәадоуп. Аа, уа дахьнеиуа игәы иалымсӡуеи? Ҳара иҳауалу иԥсы шҭоу иҭынхацәа дҳазрыҭароуп. Уи нахыс. До свидания, девочки. О, абар иаргьы уара. Да, ребята, до свидания, дедушка. До свидания, весёлый дедушка. Ианцәа иџьашьахә. Уара сагьуацәажәо. Урчахеит зынӡа, аборщ ухьшәо уцоит. Ари баҟазар? Аиҳабыра иузаарҭеит. Акаутар афырхацәа рхашҭра аума? Стойте! Стойте! Подождите! Подождите! Миленький! Хорошенький! А что случилось? Ничего не случилось, я просто не успела с вами попрощаться. До свидания, девушка. У меня к вам большая просьба. Если вдруг что-то забеспокоит внизу, ну, чуть пониже, в области живота, сразу к нам. Непременно. До свидания. Аҳа, ҳааит. Убылны уҿиаат, еи, амца ԥыр-ԥыр ҳәа иагап. Иҳахьма? Иҳахьит. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте, папаша. Подозрительных здесь никого не видел? Нет, не видел. Быстрее домой, комендантский час. Без тебя знаю. Здравствуйте, ребята. Здравствуй, не знаешь, свинья. Тьфу! Валера, абри ҳазҿу абаҭаху, а? Аԥсыжрахь иааиуа амҩа цәыхҟьаны анахь аԥсҭаҟа иамгарц азы. Иарсеи уара, уара. Гьанахь шәаала, егьырҭ гьанахь иарстәуп. Уара, ас ирҵауан изымжьара? Дҭаргыланы даҳжуан. Арахь шәҭыҵ шьҭа. Хымԥада, џьара амҩан акрыфеит, амзар уажәшьҭа иҟазар акәын. Машьына ԥхасҭахазар ҟалап, ҟалап, иашаӡам. Здравствуйте. Ну что, не привезли покойников? До сих пор их не видно. Видимо, скорее всего, где-то на подъёме застряли. Если что, вы нам помогите, ладно? Хорошо. Спасибо. Хорошо. Акрыздыруеи, расҳәеит, иҟамзаап. Ныҟәыц, нан. Уара, ари аԥсы дабаҟоу, амашьына мааӡои? Ҳмашьына џьара еилахазаап, асолдаҭцәа ирасҳәеит, иаабап. Уара, абанҭқәлаа уахеижьҭеи? Уи бара ибусым. Аҩыза уаҩы ибахьоума? Сара издыруеит урҭ зышьҭоу, Алемс апарашиутистцәа ишьҭоуп. Бара Алемс дыббар дыбдыруа? Дзымдыруа. Изла? Алемс аԥсшәа издырӡом. Was ist das? Ich verstehe nicht, ein Warnschild. Alles klar, das rote Pfeil ist ein sowjetisches Zeichen und das schwarze Bändchen bedeutet Tod. Also, das ist das rote Tod. Der wirken diese Richtung ist fremd. Wollen wir sie in der Richtung nach unserer Marschroute umstellen, damit kein Hunde hierher eindringen kann? Schneller, schneller. Амш иақәзар иара, амш иақәзар. Абар иара ибо, абар ари еиқәаҵәагьы аахәхо. Арахь ауп шьҭа, бааԥсы. Шәааи, шәааи, арахь ауп, арахь. Бара, уахь шәабацо, бара, уахь, бара, Шьаабан, абрахь ауп дахьынҵәо, шәхы шоура ҭалама, бара, а? Арахь ауп, Кәарсантел, арахь! Уахь акәӡам, аха абрахь ауп, уахь акәӡам. Бара, Шьаабан, уахьынхо сара уажәгьы избама? Ибзиоуп, сара стәала уахь ауп, шәа шәтәала арахь акәзар, ибзиоуп. Da kommen Russen. Das ist keine Russe. Erinnert mir an einen Japaner. Hat sich Japan auf Seite der Russen gestellt? Hände hoch! Hände hoch! Hände hoch! Oh, sieh mal an! So viel Fraß! Oh, alles aufsammeln! Oh, was ist das? Na, nimm das auch. Сажәгеит аԥсырахь иубыц шәара. Oh, Pfeffer brennt auf der Zunge. Das schmeckt aber. Афаха умоуп. Halt die Klappe, Madame. Анцәа иџьшьоуп шәбара ҳазбзиараха. Шьаабан дызҭап! Ааныжьны ицоит. Уцалеи, уцалеи, нас еилаҳкаауеит. Шәнеи сыкәын шәахьлыбааз Анцәа иџьшьоуп. Уцала, уцала, урҭ ирылухьоу, уцала. Ари сԥышә. Уҭала, уҭала. Иабоуҭаху? Ари дзусҭада, ари дзусҭа? Уаухәны уҟоуп. Урдыр. Нас абри атанк уахаланы зегь даџьал аԥсшәа руҳәар акәхап. Ой, подожди! Давай налево сейчас! Сюда! Сюда! Давай, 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 давай. Стоп! Давай назад! Назад, давай, назад! Давай, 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 давай. Стоп, эй! Вара, иди сюда, я зацепить не могу. Иҟалои, ара ԥхасҭахама? Уаԥсыуама? Амца иазшахаат абри амашьына. Аҩны сызнеир знык ауардын сақәтәоуп наҟ. Давай, идәықәҵа! Ԥсыда уара. Анҭ адыргақәа аԥсахьа рхы ахоуп. Уахь уҩнгылаӡам, уаҩ дынхаӡомеи? Акыр ҵуеит арахь сықәнамгылеижьҭеи, иашаҵәҟьаны аӡәы далагазаргьы ҟалап. Уара, Кәарсандел, ани амашьына иақәтәоу Шьаабан дышеиԥшу умбо? Немецки автомат ианижәбаз азы аԥсшәа ижәбо шәалагама, бара, Кәыкәлинҵәа, Шьаабан рыцҳа дахьыҟоу убра даӷьаны шәыҟандаз. Аҳа. Уаала. Еи, сшьапқәа ирымур ҟалом. Ара уҟаз, уажәыҵәҟьа сааиуеит. Багли, бара, багли. Багли, бара, багли, багли. Ара мишәа, сыҭоуп. Уа, бара, абарҭ абацо? Акыр ҟалама? Иҟалеи, бара, иҳәа! Моу, акымзаракгьы ҟамлаӡеит. Нас, ахы ҩаӡәы шәаазгьы абриаҟара ауаа. Иҟалаз убри ауп, ақалақь аҟнытә аҭел иасит, ушәиҳәаҩ уԥсит ҳәа. Абри шәара шәаазгеи? Уԥсит рымҳәеи, уара, уаҳҵәуара сҳәааи, акраага, акраага ҳмааи. Ус акәзар, шәалагеи? Сшышәҵәуо збар сҭахуп. Аҳәсақәа, наҟ шәиԥырҵи. Амни ацофа аҟны сиарҭа ҟашәҵа. Сгәы ҽеим, аарла сыҟоуп, сышьҭалар сҭахуп. Шьаабан, Мсураҭ иузааигеит абри аҟаз. Ари гәырӷьара дууп, Шьаабан. Анцәа иџьшьоуп уԥсы ҭаны уахьаабо. Еи, Мсураҭ, макьана узеигәырӷьаша ҳәа акгьы ыҟам. Аарлаҵәҟьоуп сшыҟоу. Аҳақьымцәагьы заа сзоурыжьыз убраҟа сҭыԥсыр ҳәа ишәаноуп. Аҳақьымцәагьы абра ак ҟарҵар, аштраф рықәырҵуеит аколнхаҩ иеиԥш. Идуӡӡаны иҭабуп, абзиара сузхашҭуам. Абзиара. Абзиарақәа рзы ҳаиқәшәалааит. Абзиараз, абзиараз, ибарҭаху схы. Шьабан уи ҷкәын еиуеиԥшӡам. Шьабан. Шьҭа шәышықәсагьы нылҵоит. Арла ҳаиҳажыхын уажәы еиҭа имаҳԥсахуама? Уиоуми уара? Анышәынҭра имашәымԥсан! Имазеины иҟазааит! Еи. Ҳазегьы бзиан ҳахьеилгаз анцәа иџьшьоуп, уажәшьҭа шәусқәа рахь. Ажәынҭа шкәакәахааит. Уажәшьҭа сара инысҵуа акгьы ыҟам. Аӷацәа иааугаз ашҭа ишәеиҭазаргьы иагхап ҳәа уацәымшәан. Сара уажәшьҭа аԥсра сацәшәаӡом, уара уеиԥш аҭынха дахьсымоу, инапы сықәыргыланы сшижьуа агәра ганы сыҟоуп. Идуӡӡаны иҭабуп, Мсураҭ. Абзиара исуаз ахаан исхашҭуам. Уаха ҳартистцәа рхәы ҟаҵазар акәымзар, иабаҟоу арахь аамҭа цәгьак ҳанҭагылаз иақәшәҭ акәымзар. Аа, Шьаабан иеиныхраҿы инаргаз афатә зегь баша ԥхасҭахара иаҿыми? Аиашаҵәҟьа уҳәеит, ара. Уааи, еиҿаҳкаап. Иҟоу уасҳәап. Сара апункт рахь сцоит, уара иаауа артистцәа уҽрызкы. Уаалаган напыхьа аџьара ахь уиԥхьа шәеицәажәа. Ибзиоуп, уи сара срызкып нас. Аҳ, Мысҭафа, абзиара умаз! Уара, бзиара збаша ҳаиҳабыра! Мысҭафа, аказы суҳәар сҭахуп, уара! Иҟалозар, абна Шьаабан Иџьулеин абранӡа дысзааг, абас! Иҟалахьеи уажәы? Уск азы дысҭахуп. Уаа, Шьабан, аа, уу! Уара иҳәҳәара аҭахзар, са смыҳәҳәази, улеины дага ҳәа уасҳәаз? Иуҭахара уажәыҵәҟьа дааиуеит! Аус аҵаҟара, аус аҵак! Баба! Уау! Иуҭахи, иуҭахи! Бара, акӷәыра уҭра иҭоуп, акӷәыруа! Блымҳақәа ҳаџьыр маҳаӡуеи? Дагәахама? Аҳәақәа, аҳәақәа! Аҳәақәа дбаҳамыз, уара унышәынҭра иҟаны иумысҵаан! Бышә инықәырҵааит! Дахәыцә, уара уоума игәыруаз? Узхагылоузеи аҳалал зуҭаша? Узҿи уара? Сызҿу умбои, агәҭа сҵоит. Алаф уҳәоит, ыы? Уара алаф ҳәала, арахь аамҭақәа ҳнацара иаҿыз. Уара макьана аԥсра згәы иҭоу аӡә уакәӡам, уԥсра шаҟа инаскьа сыԥхьаӡа аҟара уӷа саицҳара иаҿуп, уӷа шаҟа изҳауа аҟара убри аҟара Иҟалазеи уара? Уахь иқәнаҵоит. Ала, алемс автомат уфазшәа быр-быр-быр-быр ҳәа иҳәа илырганы. Ҵураҭ инықәыршәы убыс иҳәеит, Шьаабан анцәа даҳзихьчеит, иҳәеит, убри аҟынтә исӷаас уажәшьҭа арахь исиҭаргьы ицәгьаӡам, иҳәеит, сара уи ҳамҭас акәӡам изназгаз, иҳәеит, сара уак ҭахык иаҳасаб ала изназгеит, иҳәеит. Агәҭахь ааганы агәҭа игарц иҭахуп. Иҟоу уасҳәап. Уаԥхьа иаарласны сыԥсыр, уаҳа аԥсаҭатә аагара уалымҳацыз иаҳәа. Амала, сара саԥхьа иара дыԥсыр, ҭынха бзиак иаҳасабала аԥсаҭатә иааигаз иӷаац иахылҵыз аӷаац атәы ианкны иашҭа сҭалуеит. Уа, Џьубик, умашьына кажьны уардын уиасма уара? Иблит ҳәа уаҳаат, еи, смашьынатәгьы сара уардын иҳаиаҳәоуп, избан акәзар, аремонт аҭахым, абензин аҭахым, акымзарак аҭахым, еи. Уа, бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Шьыжьымҭан аахыс ҳашәзыԥшуп. Амҩа ҳақәхеит. Уаха ҳшәырччозар акәхап, аа? Мап, уаха драмоуп иааҳгаз. Уигьы заманауп. Абри ауп сценас иҳамоу ишәгәаԥхоу сыздыруам. Иабаргәузеи, уаҳа назҭахымоуп. Абарҭ ҳаидарақәа хәыҷқәак ааҳацхраар цәгьамызт. Азамана. Ҳеи, Кәынта! Арушьан! Бзиала шәаабеит, бзиала. Бзиара збаша. Бзиара збаша. Шәаха, шәаха арахь! Бзиара збаша. Ауардын арахь шәаах сымҳәеи! Арҭ зынӡаск ирыхәхеит, уара! Бламыс анцәа ишәумҭан, а? Абас аума рышәшьыршәуа? Аԥсны шәмиӡеи уара? Ажәлар узықәҳәара, ари хатәызар акы иамоусын, аколхоз ароуп изтәу. Аӡәы зегь шәҟәаҟәеитеи? Агәынхара иатәызаргьы! Шәызҿузеи уара абра? Шәусқәа зегь кажьны, амхқәеи ачаиқәеи аҭаҭынқәеи шәаарҟәаҵны, зегь атәым шәазҵаакны иаҵас шәымаз! Шәызҿу иаанаго аполитика закәу жәдыруара? Оборона шәыкәадарцыма шәгәы иҭоу? Абри еиԥш аус дсымбацт. Иҟоу уасҳәап, ақыҭсовет анхаҩы имхы дааҭаганы атункахь идәықәҵара аполитика иаанаго удыруоу? Аԥсуа иқьымса оборона ркәадароуп. Изакәу удыруоу, Шьаабан? Уаха хыхьтәи ҳаирдыруеит аԥсуа дахьдәықәҵатәу, ачаи ахьаку, аҭаҭын ахьаку, џьаҳанымҟаку. Шәсыласҳәеит. Хыхь иҟоу ҳәа узҿу акыр рдыруазҭгьы, абри уара уеиԥш ауаҩы даҳхадыргыломызт. Ҳаҭыр уқәҵоит, Шьаабан, аха амцхә уҳәацәоит. Уара даҽа шәакалаҭк уаҳа иазышьҭыхтәым смашьына бааԥс еимыҩроуп. Бара, Ҭали, маӡаныҟәгаҩыс аусҳәарҭахь бара бгоит рҳәеит, зынӡа бԥагьахашт. Ҳаи, џьыбышьт! Бара ухатәиатара аауеит, бнеиуама? Бара сцар сҭахуп сҭаацәа соурыжьырц. Бара акыцкәыра аарҿиап ҳәа зыҵкы бшәыбҵома? Ммо, ЧДЖ аарҿиап. Абааԥс, ҳгәы ааԥнаҵәеит, наҟ ҳалгандаз. Гәыгәыца! Шәааи ара. Аҩны шәцаны бан шәлыцхраа. Уаха артистцәа сасцәаны иаҳҭоуп. Аиеи, баба, аиеи. Ҭали, ишсашәҳәар абри атунк закәытә ҵлоузеи, даараӡа исгәаԥхоит, аиашазы. Уи ҵла ԥшӡоуп, аха ишҳамоуп, иаазфоз зегь ашьуеит. Иалырхуеи ашҳамӡы, уажә иршьуа дарбахану? Уи аҳаирпланқәа рзуп. Ус аума? Аҳа, уи ада аҳаирпланқәа зымԥыруазаап. Иуасҳәап, Мысҭафа, аиха ҳагхарым, аха акәац ауп иаҳмоуа. Дәықәҵа, Шьаабан, дәықәҵа. Иазуи ара итунк еиҭах? Иԥшӡоуп. Снышәынҭраҿы иҭасҳауеит. Иухьи уара? Абра сымгәа калакьакьеит. Изабел арахь? Измаануи уара? Сеидру. Уаалеи. Иага арахь. Иҭалакьакьеит, ари змаанузеи? Арахь ига, ига, ига. Уара, изакәи иара? Иаразнак иаасыхҟьеит. Шьабан! Аҟәыдырԥаҩ лахь уца, аҟәыдырԥаҩ! Аҩсҭаацәа уӷралт. Ушаҟәыҵ наҟ! Уаҳа ус сымам. Еи, Шьабан, ари ҽеим. Акы, ҩба, хԥа, абраҵәҟьа. Ана сара, ара дара. Иагәра сара иҭасҳауеит. Мап, мап, сара. Уара, Шьаабан, абри НКВД иаанагои? Научная контора всенародных дел. Усазҵаази? Ус баша. Амш бзиақәа, бзиа жәуааит. Бзиара убааит. Шьаабан, уоуԥшрат изын аус ҳазҵаз даара игәы иалсит. Инықәыршәа акәны иаартны иҳәеит, сара иҳәеит. Исҭахӡам сӷаас иахылҵуа ацҵас иҳәеит. Еиҳараӡакгьы саныԥслак ашьҭахь иҳәеит. Шьаабан дымԥсуазар, арахь исызирхынҳәаат иҳәеит сӷаас. Амала саԥхьа дыԥсыр, сӷаас иахылҵыз ацәа сыманы, сара сизнеиуеит иҳәеит. Уара, абри уи иӷаас иахырҟьаны, сыԥсы шҭоу анышә сыҵиҵарц иҭахуп. Иоуишьа ус иҟоуп. Лахьыҵаиҵо сыздыруам, аха абас иааицҳаит. Иоуҳәара удыруоу, уажәшьҭа аԥсразы уамак сызнымхеит, баша аҳаиуан ҳаргәаҟрым ҳәа сызиаҳәа. Уиҟәыҵ наҟ, иазуаҩ абни аӷац абажә? Уара уоуп, аба. 5 рҟынӡа сыԥхьаӡоит, иуҳәо, иумҳәо? Акы, ҩба, хԥа! Мап! Уаҵәца ухысхуеит, акоммунист цәыршьага! Шәис! Он говорит, что шкуру снимет с него. А коммунист говорит, что нет, не скажу. Ажәлар саҭамзааит, ҳаҭыр зқәу ҳартистцәа, абра ахәмарра шәаналгалак, ҳаҭыр зқәу Шьаабан Ларба иҩныҟа шәнеиԥхьоит, ичеиџьыка агьама ижәбарц иҭахуп. Инышәыгӡала, инышәыгӡала. Амала мап-шьап ҟамлароуп. Изҿу закәызеи уара? Агитпиеса анцо асцена ишықәымло узымдырӡои? Уара ишәахиоуп, адырра рыцҳа сарҳәеит сара. Насгьы уара уҷкәыноуп, иҳәатәу иҳәатәыми, уара са исумырӡан. Даҽазнык сыԥхьаӡоит 5 рҟынӡа, иуҳәоу, иумҳәоу? Фашист приказал бить коммуниста, а коммуниста бьют, а он молчит. Ай! До свидания! Ааи, инажәгӡала, инажәгӡала! Ахынтәраан сыԥхьаӡоит 5 рҟынӡа, иуҳәоу, иумҳәоу? Мап! Ажәлар шәыҟама, ажәлар шәыҟама? Агарнизон аначальник априказ ҟаиҵеит, уаха Чегьемаа аӡәымзар аӡәы шәыҩнқәа шәыргылымҵын, шәеимпы шәыҩнқәа рахь, алемсаа ԥсыхәои абрахь иҳалоуп, шәындырҵо, шәыхҵәы ықәырхуа, шәыҩныҟа рахь шәеимпы шәыҩныҟақәа рахь. Ҳаҭыр зқәу ажәлар, шәхаҵкы! Абри апиеса убас инҵәоит, акоммунист иҩызцәа ахьимҭиӡаз иааигәыдҵаны дыршьуеит. Помогой. Кто там? Шәсыцхраа, шәсыцхраа, уара. Was bist du, ein Spion? Пух, пух! Хай, Гитлер, капут! Ich zeige dir Hitler kaputt! Ihr alle müsst unter solcher Kappe sein! Давай, бля! Спасибо, товарищ Сталин! Уара! Снышәынҭра лемсак дакит. Лемсагьы дыҟан, уџьма иманы дцеит. Уара, арахь уабаҭахи, уанаџьалбеит? Уамцар. Уара, сыџьма баҟоу? Ари арахь дҭыжәгеит, уа арахь. Ақәра ду ниҵааит, аха абри анышәынҭра зтәу ида зегь ҭаҳауеит, уара. Шьаабан абаа, абри ажра уаҵәыҵәҟьа ихкааны иҟаҵа, ма наҟ инымҵа. Шәаалеи арахь. Уаазгеи, уара? Асасцәа уҭоуп ҳәа саҳан. Сураҭ, ани уӷаац хырҟьаны умгәаазааит. Умгәааит. Ҳаиуанк еимакны уареи сареи ҳзеилаӡом, Сураҭ, ҳаизааигәоуп. Уаала аҩныҟа. Уаала, асасцәа. Бара, Ҭали, аграфин иҭоу аӡы иаҵәахеит, ибымбаӡо? Амцра цәгьоуп, иҟасҵари? Мцан аӡыцқьак аага. Ҭали! Аԥошьҭа аазгада? Ашьыжь џьубик иааигеит. Изакәи, акы ҟалама? Акымзарак, бца, бца. Иумбар акгьы ыҟам. Иҟалеи? Акымзарак, баша гаӡароуп. Уаԥхьа уеизгьы. Уӡырҩла. Докладной. Довожу до вашего сведения, что старик Шаабан Ларба, который колченогий, пересадил из колхозного сада тунговое дерево на свою могилу. Инышәынҭраҿы атунг шеиҭеиҳаз уи зегьы ирдыруеит, нас? Уи иаҳдыруеит, аха алда иаҳәо уазыӡырҩи? Под этим скрывается насмешка над новой технической культурой. Он намекает, что эта оборонная культура без пользы для живых колхозников, что настоящее место этой новой культуры на кладбище. Оборона рӷәӷәага анышәынҭраҿоуп иахьаҭыԥу иҳәама? Ари хәмаргаӡам, џьым. Ари аҩыза ашәҟәы анахьгьы имҩит угәахәоу? Иаги арахь. Абар, акопиа ҳәагьы ануп. Абри наҟ ҳаҟәыҵ, иԥхьаҳкып уара абри ашәҟәы. Еи, баба, ари аҩыза ашәҟәы аԥхьакра аӡәгьы азин ҳаиҭом. Зеиԥш ҟамло акгьы ыҟам, иудыруеи? Ҭали! Уара абри ҳарԥхашьоит, уара. Иалухи аҭаҳмада? Сара издыруеит. Ҭали! Абри ашәҟәы ҭагали. Абри ашәҟәы ԥхьаҳкыроуп, уаҩ гәыбӷан ҳаиҭом. Сара схы сзырӡуам, ца, Ҭали. Уи уаҩрами, иудыруаз? Иаҳәеи? Умкьа аԥышҭаҿы иҭатәоуп, узыргәаҟуа, узмырцәуа, узыргәаҭеиуа ацқәа ҷаҷк ҟаԥшьуп, ихьԥштәуп. Ҳкәажә ссирк лылахь инаҿшәеит, шәара зқәымыз уи дыцәшәеит. Иара уаҟа илашеит, уцәоужьы зынӡа иатәхеит, аа. Уԥсы ахьынӡаҭоу уаргәаҟлоит уа ишуӷроу инанха. Иуӷрухаргьы иауӡомеи? Иабарбҿакыма? Иануӷрух избо. Иҳәа, бара, иҳәа! Унышәынҭроуп уара. Ыҟәарцәыла! Уара уоума изҳәаз, уара сакәыхшоуп! Агмыг, агмыг! Агмыг уҳәо, дунеи уахьынӡақәу умгәа аҵарамзар уаҳа акгьы амбаада! Ацәашәага! Акьыркьалашь, уара! Ари, наҟ сԥаҭа ацәашьы уқәиҵаат, е! Сгәаҟ, сымгәаҟ, аҩны санааиуа, абысҭа мазеизароуп! Иуалҳәозеи, уара аҟәыдырԥаҩ? Исалҳәаз умбои? Уҩыза гәакьа Мысҭафа дук мырҵыкәа дыԥсуеит лҳәеит. Уалаган атунга шәыг алхны икәыпа ҟаԥшьӡа иушәыр, дӷьазӷьазуа аинрал еиԥш дынҭоуҵап лҳәеит. Ииашаҵәҟьаны абас лҳәону? Уаргьы уаргьы ихы иаланаҵеит. Атунга аӡбахә уаҳа умҳәан. Аԥшәма ыҟоума, аԥшәма? Нан, Сандру, уаанда узадгылозеи? Арахь уааи, сукәыхшоуп, нан. Иҭабуп, шәбеиахааит, Шьаабан аҩны дыҟазар аусҳәарҭаҿ дырҭахын. Ааи, нан, дыҟоуп, уааи, сукәыхшоуп, иҭабуп, уааи. Иҭабуп. Арахь уаадәылҵыр уанаџьалбеит, уаҟәард уадҷаԥалама? Улеи арахь, улеи! Уааи арахь, уааи! Ҵәыӡуак иаажәуеит. Сызнеиуам. Иаалеи! Исыздыруам. Агатәи шьоук машьынла иааит рҳәеит, убра урбар рҭахуп, насгьы шәҟәык ааит, тунг-мунг ҳәа акы иалацәажәон, ажәакала, урбар рҭахуп. Ибзиоуп. Акы унамысҳаӡ угәы цоит, нан. Шәбеиахааит. Шышаламҵо сымдыруази убри уҵа шҳам! Быбз аасҭа ишҳамӡам уи! Ианцәа улԥха ҳаҭ, иаҳзеиӷьу анцәа иҟаҵа. Ааҳа, уажәшьҭа тунг-ҵла иҿало ауҵәа шҳамқәа ааҭырԥышҳауа, ашьшьыҳәа унеины унышәынҭра унҭиа, мамзар Сибраҟа уадырхуеит. Сибра сацәшәаӡом. Са сызцәшәо снышәынҭра аанукылар ҳәоуп. Сибра Алақәа ҵаркуеит рҳәеит. Уанцуӷәра аашьҭухыр, уахьнеиуа лажәк аабжьаны унақәтәар, аху-хуҳәа иагьхлап, уада-ҩада уаманы идәықәзаап. Сара сцап аусҳәарҭахь, иҟоу еилыскаап. Уа сузыԥшуеит, Шьаабан. Уара абри апашәӡиуҭр иаҳа еиӷьымзи? Аҟаԥшь иаҳа еиӷьуп. Акы бацәымшәан, сқьаҳәбара хәыҷы, напыхьара аӡә иаҵахақәа дрыҩӡам. Ҳаи, анцәа уникӡааит. Уара, узҷкәында, уара? Сара Хабыгә имоҭа соуп, Ҳазилба исыхьӡуп. О, Ҳамидан лԥоума? Аԥсынҵры умзааит, аԥсынҵры анцәа иумзааит. Здравствуйте. Здравствуйте. А вас ждут. Откуда знаете, что меня ждут? А мы всё знаем, папаша. Умница! Исызԥшыда? Иузыԥшыда умбои? Ани ахәшәтәырҭаҿы зшьашәка зыцәаз лхаҵа иоуп. Уажәшьҭа уцаматәын кыфала. Ҳы! Сацәажәарагьы иҭахым уара. Иԥҳәыс артист, иара чекист, артист чекист. Абас ауп уара ҳара аԥсуаа ҳшыҟоу. Џьымк ааҳаур, ҳҵахцәа зегь ҳхашҭуеит. Ҳҟәардәқәа роуп ҳзышьҭоу ҳашьҭахь амца ықәлаанӡа. Ус зегь еилоумкәан, зегь еиԥшым. Иаахтны иаҳҳәозар, ҳқыҭаҿы зегь раҵкыс зышьҭахь амца ҟәыз амоу уи уара уоуп. Сара излазбо ала, шәымаҳә пату шәықәиҭуп, Мысҭафа. Аҭаҳмада, атунг аплантациаҟынтә иааганы унышәынҭраҿы аиҭаҳара мзызс иамои? Насгьы ҳәа, убри убас иҟаҵатәуп ҳәа иуабжьазгада? Аӡәгьы сабжьымгаӡеит, са схаҭа сгәы исанаҳәеит. Насгьы сара исҭаххеит абри еиԥш иҟоу атунг бзиа адунеи аҿы уаҩ имбац абарон иҭаҳатәы сахьжу снышәынҭра иџьарџьар иахагылазар сҭаххеит. Ибзиоуп, зегь уасҳәоит. Ну? Иҟоу умбои, дад, сара исыӡбаз убри ауп, атунг иҿало шҳамзар, адасқәа ишҳамхуеит. Сара ус сгәы иаанагеит, аԥсы иԥырхагахо ахәаҷамаҷақәа зегьы ашьып, саргьы сҭынчӡа, сраҳаҭӡа анышә сыҵаз. Избан акәзар, абри адунеи иқәу зегьы аӡқәаҵәҟьа са исԥырхагахо иалагеит. Уаангыли, уаангыли, абри аӡқәа ҳәа зыхьӡ уҳәаз иаанагои? Ишԥа, дад? Ишԥа, ишԥа? Ари шьҭа уаҳа иҭаххаӡом. Ҭали, нас ҳаргьы иаҳзааг. Ус сара сгәы иаҭаххеит, уа сыӡырҩ, сеиҭауазҵаауеит. Абри аӡқәа ҳануҳәоз зыӡбахә умадаз? Аӡқәа ҳәа зыӡбахә сымоу сара аламҵқәа роуп. Агәаҵәа сара зынӡа исԥырхагаӡам. Иара абаҿагьы сара ианакәызаалакгьы исԥырхагаз аҽҵыхәаҵыхәа сшыҵыхәаз аламҵ акәын. Уара гәыргәыша аамҭа азыҳәан, асакара кацеуа ианыҟоу аамҭа азыҳәан, уаԥсҵәык азна, асуперфосфат аҿауаҩ икылсԥсазар, убри азыҳәан акы ҟәызԥха сҭахуп уара! земля. Сталинским обильным урожаем щедрятся колхозные поля. Наша слава. Абри ауп уаха ҳаззеизазгьы. Агантәи иааз абри Уара, дызладаз уҳәеи ара? Длагрбоуп рҳәеит. Ҳаит, ашара имбаадо. Иацәажәашьа данаҳамԥшаа, напыхьраҿ дыӡуеит ҳәа иԥхьаӡа. Уара, сара аӡә дыздыруеит, Мырхиул Лакрыԥҳа Надушьа ҳәа. Аиеи. Убри ачекисти еиуацәазар ҟалап ҳәа сгәы ишаанагоит. Убарҭ еиуацәазар еилаҳкаар, нас иҳацәажәар иааиӷьӡами? Иашоуп, ари, Мақсуҭ лара еиуацәоуп. Нас уи Мақсуҭ дабал? Абар шьыхк анхыҵуа. Мақсуҭ! Ҳа, Мақсуҭ! Ҳаи, ара сыҟами! Уара, Мақсуҭ, ара аусура зуаҳгама ԥхашьарами? Аӡәы иус ҳахәындаз ҳәа ҳаҿуп, уара уцәоуп. Уара уцхыраара аҭахуп, еилукаама? Ара сыҟам, Мақсуҭ, шәыкәхшоуп. Мақсуҭ, аус ду уаԥхьа ишьҭоуп, аус ҟауҵароуп. Аус сахәаны саҟа схы саикӡома? Сара ак сыӡбеит, убригьы анумыхәа, унапы зкылхуа акьынтәыжә ҟаԥшьы уанышәынҭра унҭаиа, утәымқәҵәақәа наҟ иҭыршәшәаны иусҭа. Сара зегь сырчҳап, аха абри аменьшевик ихыҵасҳәа иабахьоу иахароузеи? Мшыбзиа. Бзиала уаабеит. Сузыӡырҩуеит. Сузымдырзи, Саид? Уара ҳара ҳтәоупеи, нас сышԥоузымдыри? Ацәада, цада, сышԥоузымдыри уара? Утәа, утәа, саргьы ара тәарҭак сыԥшаап. Сузымдырӡеит, а? Не могу знать. А, уара, цада, как не могу знать? Санхәа лаҳәшьаԥҳа, уара уаншьа иԥҳәыс лоупеи. Мирхьоу ухашҭма? Надушьагьы духашҭма, аԥҳәыс аҳкәажә иҟаз уа? Уаҩ дсыздыруам. Уара, шәарҭ аҵарацәа абас ауп шәшыҟоу. Мархьоу лыман даннеилак, абри, мамоу, абри уаҟран. Иугәаламшәаӡуеи? Сшьамхы уқәыртәаны, аҳацә ԥсны инуҿасҵа, уи қәыҽҽа ҳауҭачхәрит. Нас арҵәаа, арҵәаа ҳаҳәҳәара уалагеит. Уара, цада, уаншьа соуп. Уск сымоуп, иҟоумҵаргьы суӡом. Надушьагь сыздыруам, уабгьы дсыздыруам, иара уаргьы усыздыруам. Аҳаиуан уара, сара уаншьа соуп, итәаҵәҟьа! Аҭынха ихашҭра аԥсуара иатәым, уаҳама? Рашь, аҽыԥшааны аҩныҟа сызҩагеи? Аҩныҵәҟьа! Петров! Хәлаанӡа иаачҳа. Ирлас ак шәызбагәымзар, ари акасыжә ҟаԥшь зынӡа снапы арҩеит. Аус шԥацо, Мысҭафа? Мақсуҭ аус иҽазикит, иҟало аабап. Мшыбзиа, Ҩба. Иуфаша акы аагеит, шьжьымҭан аахыс акрыԥхьаӡа акәын абра утәоуп, аа! Иабаџьугьы уи агәы сымазар бзымдырӡуеи? Акыр суарц сыҟоума, абри еиԥш аҵамҳәара сзызуз ауаҩы деилыскаанӡа? Амала ишәхашәмыршҭын, деилыскаар, алажә еиԥш дашьны дкасмыжьуазар, сара саб сиԥам. Ауаса дыркыр рҭахуп, аха Сталин иҟны сашшуеит, иамур Бериа иҟны сцоит. Шәца наҟ! Ишәхашәмыршҭын, ашьа шәсыдуп! Ех, знык абри аус салҵында. Агәашә аашәырты, агәашә! Шьагьама ҳгәыӷырҭа даазгеит. Аума улшеит, Мақсуҭ. Уа, Надушьа, бажәра бзиахааит. Иара уи иуҳәо маҷк илаҳаӡом. Илмаҳауазаргьы дааумгеи уара. Надушьа, абри арԥыс иббо баҳәшьаԥа Саид иоуп, иҟәымшеи? Хороший мальчик. Уахь бабаԥшуа бара, баҳәшьаԥа абри иоуп. Авось лылаԥш идхалт. Уҩагылеи? Абранӡа уааи. Надушьа, абри баԥхьа игылоу баҳәшьаԥа Саид иоуп, биацәажәар ҳҭахуп. Это тоже хороший мальчик. Метрак ацәыргеи. Ашәҟәы иҭи. Аҭауад ԥҳәыс Лакрба Надушьа дызусҭоу цқьа еилукаа. Уажәшьҭа ихаумҵаӡуеи Мархьаултәи уаҳәшьа ду шлакәу? Уаҳәшьа ду лыҭауадра, уара ус ишаԥырхагахо узымдырӡо? Абри шьҭагьы ихаумҵаӡуеи уаншьа шсакәу? Еилыскааит, еилыскааит. Ари упортфел асеф иҭоуҵо ҳахцо иаагоу? Уи уахь изгоит. Амала, сыхьӡала ахаркьыга шәҟәжәироуп уахаҵәҟьа. Уи аҩны иааҩып. Ҭали, Ҭали, ара бааи, ара. Изакәи? Ирласны аҩны бцаны астолқәа шьҭеидырхалааит. Баҳама? Уажәыҵәҟьа. Баԥры. Аҩны ижәуеит, усоуп, а? Шьаабан абри ауаҩ иҭабуп ҳәа иаҳәа, ирызароуп акәымзар, гәынкыла хәаша уӡуа. Ари иакәӡам ҭабуп зҳәатәу, аҭакәажә лоуп ҭабуп зҳәатәу. Ҳҭакәажә дабаҟоу? Акабинет аҟны дышәцәынхеит. О, ҳҭакәажә даҳхашҭит. Надушьа, быцәама? Бгыл, бгыл, шьҭа ҳцоит! Уара, иҟалеи, шәаанзырхеи уа? Ари апредседатель иҟәардә лгәаԥхеит. Уара иаҭаххар, аус аҟаҵашьа зымдыруеи? Аиеи, уи иалӡом ҳәа ҳәан, аха ашьҭахь аусқәа ӷәӷәаны иалҵит. Аиеи, аиеи, ус ауп, иаҭаххар уи аус аҟаҵашьа. Вместе с княжеской пулей, впоследствии оказавшейся меньшевистской, с первых же дней советской власти работает активно, несмотря на частично высохшую руку, ахыцқәа ирҭакны левая. Он имеет сына, который сражается на фронте. Правление колхоза вместе с председателем сельсовета заверяют, что тунговое дерево он пересадил на свою фиктивную могилу по ошибке, как дореволюционный малограмотный старик, за что будет оштрафован согласно устава сельхозартели. Ибзиоуп. Акәаԥ. Шәыҷкәын Алхасгьы уа дшыҟоу анцәа идыруеит. Бара мыжда ҳаҷкәынцәа. Иҟоу шәасҳәап, ҳсакәа Гитлер аныха даҭан. Ааи, ааи. Ааи, ааи, ахәыдырԥеи лҟны ҳцароуп, уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Гитлер игәы ҟамшьра ҳнахагылар. Еицҿак ирҳәарц егьамҳаршәи, алаҩмса дашьҭоуп адәы, зхьышьаргәыҵа сакәыхшаша, иҳаҳәа иҟаҳҵаша. Ҭахар шәҭахызар Гитлер леимса, иҟәых мацахык иадамхаргьы, ишәԥшаагьы џьабаа жәбаргьы. Ҩба. Нас, нас. Шәамеигӡакәа умцала ижәблыроуп, агәымха исахьа ааԥшааны, нас амца иалоу дахәаҽыроуп, Чагьаба аҳақ ааихьӡаны. Иуҳәеи уара, ишәауҳәеи? Бара Гитлер ипатреҭ ааԥшааны. Ишәԥшаа убас, аиеи, ишеибаҳҳәаз. Аиеи, аиеи, саргьы уа снеиуеит. Чеиџьыказ ҳалааит, аха ҽазны аҳәынҭқарра иаԥырхагахаша ҟашәымҵааит. Мап, мап. Поехали. Уара уоуп абри зегь ҳалазгалаз. Иухаршҭ наҟ, иҟоуҵеи? Шәаазгазеи бара иахьа? Ладу, баашәҵаранӡа уааскьеишь, аказы уаҳҭахын. Шәыбзиақәа. Ладу, ухаҵкы сцеит, уск азы уаҳҭахуп, иҟалозар уҳацхраа. Иарбан? Абри ҳара аҳәсақәагьы иаҳҭахуп абри аибашьра аиааираҿы ҳахәҭалагаларц. Азамана, ибзиами? Азин шәысҭоит инеиԥынкыланы, уахгьы-ҽынгьы шахәҭаҵәҟьа аус жәуларц. Уи акәым сукәыхшоуп, уи акәым. Абри хыхь иҟоу зегь зымчу иҳаҵиҳәеит, хыхь иҟоуҵәҟьа иҟоу баҟәыҵ. Лад, ажәакала, Гитлер ипатреҭ ҳҭахуп. Иҟоу шәасҳәап, аҳәсақәа. Абни шәызлааз агәашә шәымбои? Ашьшьыҳәа шәкәаԥ-кәаԥуа шәынҭыҵны, аҩныҟа шәцар иаҳа ишәзеиӷьуп. Ааи, ааи. Аҳәсақәа, шәаагыли! Хыхь иҟоу иҳаҵиҳәеит, Гитлер ипатреҭ аныха иаҳҭап. Гитлер ипатреҭ, Гитлер! Шәырӡуеит, аҳәсақәа! Маҷк шәхы иагуп ҳәа соуп! Ари аамҭа ҳазҭагылоу ажьирақәеи аныхақәеи раха ҳамоума? Жьираси ныхаси иҳамоу аусуроуп! Закәи бара Гитлер ҳәа ицәырыжәгаз? Ҳшәырӡуеит, ишәылшәкаа. Акы уацәымшәан, уахынла ԥшьаала, маӡала имҩаԥааг. Уааи ара, уааи, уааи. Иуҭаху ара? Снеиуеит, снеиуеит. Иҟоу удыруама? Шьаабан ишәца, уи ишәыҳәоит. Ааи, ааи. Иҟалеи? Ҭали! Ҭали! Ара бааи, ара! Иҟалеи? Иҟалеи закәи? Ауасҳәарҭа шәыбмыркӡеит! Ани ббо, ани бахәаԥш! Изакәи ари? Ҳа? Иабатәи напыхәымгақәоу, иабатәи напыхәымгақәоу аусҳәарҭа иҩналан, иԥшьоу ҳаиҳабыра рпатреҭқәа рӷьычра згәаӷьыз? Иҟаҳҵои шьҭа? Аамҭала аусҳәарҭа ашә арктәуп. Иҟалаз ҳахҩык заҵәык иаадыруеит, уаҳа ҽаӡәы имаҳароуп. Ҳахҩык ҳакәым, аха ҳаԥшьҩык иаадыруеит. Иауеи ҳаԥшьҩык? Иҟазҵаз духомыршҭын, уигьы имдыруеи? Мап, ара акы ыҟоуп. Апатреҭқәа, анонимка. Абри зегь цас ҳәа аӡәы иаҳзиуеит. Ма излаҳԥсахуа џьара акы ыҟандаз рыцныҟәра иахаҳшьуа. Иабоуԥшаауа? Исгәалашәаз, абна апатреҭ шәҟәқәак хәыҵажьуп, убарҭ хаҳшьып. Бцаны иаагеи? Бцеи, изакәу аабаби? Абар, абарҭ роуп. Иаагеи. Ари, мамоу. Аригьы наҟ. Абарҭ спатреҭқәа ҳәа аӡәыр дудыруама? Аҩсҭаа иоуп издыруа, зегь хыш-сахьала еиԥшуп, еиҳа еиӷьу ак налхны џьара икнаҳҳап. Ибзиоуп, аха иҭрыцкьысцәамзааит уажәшьҭан. Ладикәа ыҟоума, Ладикәа? Ладикәа! Ладикәа! Иҟалеи? Иҟалеи, амитә ҳзыҟалеит, амитә, ҳатәымқәа зегьы аахыҵәҵәаны иаҿаз зегь ҿыхны иргеит! Ишԥа? Еух, убри акәын. Иаха! Ианба, шаҟа шьаҭа 25 шьапы, 25! 25 ҳәоу? 200 килотонк! Ҭали, убарҭ апатреҭқәа бара бнапы иануп, ҳара атонкҭрахь! Абааԥсы, арахь шәааи, атонкҭрахь, атонкҭрахь! Абааԥсы, аҳәсақәа зегьы атонкҭрахь, атонкҭрахь! Анҭ ирҵалаз. Ари закәыз? Ҳахҵәеит! Ҳаӡит! Ажәлар раӷацәа! Ажәлар раӷацәа! Ҳгәы иахьыҵыҟаауаҵәҟьа аҟама цәыкәлышә шарҭ ргәы иҭоуп! Иҟарҵаз жәбоит! Аа? Мақсуҭ абаа, уахынла абри атункҭра хьчатәуп, абри зегь ҳаҟәшаанӡа. Ибзиоуп, атунк хьчатәуп, арахә збоит. Уара уажә арахә ргәы ҳамоума, оборона дыргәаҭас ргәы иахьҭоу умбаӡои? Шьаабан, аказы ҳауҳәоит, иҟалозар мап ҳцәумкын. Уа ҳаҟан усҟан, иҟалозар нас. Шәаангыли бара, шәаангыли, сара исҳәоит, баргьы баангыли, Шьаабан ҳзықәгәыӷуа роуп, абаа. Иҟоу удыруоу, Шьаабан, ашьха уцахьеит, уаахьеит, мҩахәасҭас иааузымдыруа егьыҟаӡам. Афронт аҳәаа унахысны, абри алемс иконтора аҟынтәи Гитлер ипатреҭ ҳзааугар ҳҭахын. Гитлер аныха даҳҭахын. Иудыруеи уҷкәын ихәаргьы? Сабиқәа хәарчхахьеит, аха сыԥсаанӡа даҽа хаҵа мҩак санылар сҭахуп. Сымҩа ныфашәырхиа. Иуҳәо иаҵанакуа удыруа уара? Уи ҟалашьа амаӡам. Уаџьал ура уҭахума уара, аа? Саџьал хьаас исымаӡам ари еиԥш аус зуа ақыҭа инсыдырҵа. Аибашьра иҟоу сыҷкәын Иашка ихьӡала абри аус сара ишәзыҟасҵоит. Ус анакәха, саргьы суццуеит. Уара иуеицәоу ахаҵа хлажь ифааит. Уара, аибашьра цәадырҳәахт, ахысбыжьқәа гаӡом. Ари закәи? Амш агәы инашахьеит. Аԥсы рымазар акәхап. Ох, уаҳа сылшом уара, ҳанбанеиуеи, аа? Уара ухала умгали, уаҩцәа зылшо лажәа ифааит зҳәаз уара уами? Иуҿасҵап сара лажәа, уашьҭа ҳдәықәҵа. Афара саҿуп, исҵоудаз. Ана иакәшаны изгылоузеи? Иумбаӡои, аҭырас рыхьчоит. Аҳа, аҭырасгьы атунк еиԥш астратег ду амазаап. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте, ребята. Здравствуйте, проходите. Здравствуйте. Проходите, проходите. Проходи, отец, проходи. Извини, сынок, что они делают там? Поносят, папаш, поносят! Наелись вот этих яблок, да, будь они неладны. Ну. Вот их всю дорогу их и... Уара абри ирыхьчаз тункуп. Уара, иашаҵәҟьа. Это наш тунг, слушай, наш тунг, а? Ҳаит, молодец, тунг. Папаша, уходите, командир идёт, уходите. Руки, руки! Meine Hose fallen! Иагьумҳәан, хыхь иҟақәоу рхы акы ԥнахуазаап. Здравствуйте. Здравствуйте. О, тунг! Этот тунг мы выращиваем. Спасибо, товарищи. Благодаря этим плодам мы овладели высотой Чумкузба. Второй мешок мы переправили на Большой Кавказский хребет. Надеюсь, к утру мы их накроем, как цыплят. А здорово это у вас получается. А у нас у абхазов всё здорово получается. А что вы здесь делаете на фронтовой полосе? Хотим портрет Гитлера. Портрет этой сволочи зачем? А у нас, понимаете, обычай, обряд, наказание для плохих людей. Ну, тогда пройдёте этот лес, выйдете на альпийские луга. Там штаб немецкий, разгромленный нами. Может, что-нибудь там и найдёте. До свидания, начальник. Абзиаразы. До свидания. Акымзарак сзеилкаауам сара. Ала. Кавказ зегьы амгәахьрахь дҳасоуп. Уа, уара, иҟоу умбаӡои ана? Уаалеи, уаалеи, арахь уаалеи. Шыбзиоу ҳцалапи. Ребята, можно пройти? Можно, только осторожно. Проходи, отец. Пошёл. Хайль Гитлер! Давай, давай, проходи. Товарищ командир, скоро придём? Вы подкупили присланного нами товарища, если можно его уже так называть. Тем самым потеряли бдительность в разоблачении врага колхозного движения Шабана Ларба и сочувствующего ему вашего председателя колхоза. Из-за вашей небдительности враги похитили портреты вождей. А где они? не знаю. Где ваш председатель колхоза и Шабан Ларба? Ну? На речке. На обряде проклятия. Поехали. Аусҳәарҭа шәыркы. Уберите эти портреты. Угощайтесь, детки. Не бойтесь, конфеты не отравлены. Держи, малыш. Дома Колчарукова. Гәыгәыца! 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 Бабаҟоу бара, Гәыгәыца? Иҟалеи, бара, иҟалеи? Бани баби абаҟоу, Гәыгәыца? Зегьы ахьыҟоу иҟами? НКВД иаауеит. Ирҭахи бара ара? Апатреҭқәа иӡыз абра иҟоуп ҳәа ишалацәажәоз саҳаит. Ааи. Рыӡӷаб имда, сара хыхь сыԥшаауеит. Гәыгәыца! Аиҳәа иҭан арахь былба, былба арахь! Ари иазгада? Ишәызцәымӷыз аӡәы иҭаиҵазар акәхап. Бааи, баалган анышә иаҳҭап. Беилагама бара иахьаҿу? Иаҳԥылап! Бхы еилагаӡеит бара. Анахь иҩнагала ибҭаху азуа. Сара сцеит адәахьы, балга. Посмотри там. Здесь уже его нет. Пойду наверх посмотрю. Поёте? Пойте, пойте. Поём. Сталин дуӡӡа ҳаԥхьа дгылоуп, иаша мҩала ҳаигалоит, уи дахьҳамоу шьарҭа ҳамам. Ох, иқәтәоу анцәа ду, агәымха ашьажәа итҟәаҿы, Чегьемаа ҳақгьы ихьыгӡа, Гитлер ашьажәа идбылӡа. Амин! Амин! Агәымха исахьа амаҵ анынаҵраслак, ҳуҳәоит, Чегьемаа, ҳашәиԥхьыӡ ихьыгӡаны, тҟәаҿы дыблы, иҟалозар ухьышьаргәыҵа сакәыхшоуп, суҳәоит, амин акәзааит! Амин! Кауказус! Ажәлар шәеимпы, НКВД иаауеит ишәырлас! НКВД иаауеит! Шәара шәҩыџьегь шәыбналароуп! Сара џьаргьы сцаӡом. Шьҭа ҳахьҭаӡом! Аҳәсақәа! Анхацәа! Аполитикатә ныҳәахь ҳаиасып! Ианышәҟьа, шәаҳәа, шәкәаша! НКВД аауеит! Ҳдырӡуеит ианцаз! Шәласы! Ианышәҟьа, ҳиеигәырӷьап Бериа! Иабаша Бериа! Ҳаигәырӷьоит Бериа! Инагӡаны иабаша Бериа! Ҳаигәырӷьоит Бериа! Инагӡаны иабаша Бериа! Ҳаигәырӷьоит Бериа! Инагӡаны иабаша Бериа! Вы уже здесь. Что здесь происходит? Небольшой национально-политический праздник. Вы арестованы. И вы тоже. Сдайте оружие. Забери у него. Остановите машину, я хочу попрощаться с домом. Останови. Давай. Стой! Шьабан, иҟоуҵои? Уаангыл, Шьабан! Усҟантәи, Шьабан, ухәыҷума? Ушаҭынч! Саушьыжьрах! Саушьыжь! Извлекайте звёздочку. Наша с вами оплошность. Жить ему осталось немного. 2-3 дня. Зашивайте. Мысҭафа, ари абжьарак дызбаӡом, дабагылаз? Абар Мысҭафагьы дахароуп. Ҳныжьны уцаҵәҟьома уара? Сцаҵәҟьоит. Уажәшьҭа нырцәтәи аҽқәа, нырцәтәи аӡқәа рҟны исгәыбылуеит. Зегь уа ҳҟалоит. Амала, саԥхьа уцоит ҳәа сыҟам. Аҽырҩрақәа раангьы уаԥхьа сцоит ҳәа уҟамызт. Ак уасҳәар сҭахуп, уара, Шьаабан. Иҳәатәуп угәахәуазар, иҳәа. Умгәаан, аха усҟан сара соуп уԥсы иҭҳәа аҭел иасыз. Сыхәмарны иузызуит. Ус сымҳәар, амашьынагьы нарышьҭӡомызт. Аҽазышәыршә. Мысҭафа, сара уажәшьҭа агәра згеит, уара са саҵкьыс ушҟаза бзиоу. Ус акәхоит, хымԥада. Амала уара иудыруеит, саргьы аҽқәа ртәы шыздыруаз, бзиагьы ишызбоз. Шьаабан, уи ззымдыруада? Мысҭафа, аказы суҳәоит. Иуҭаху ҳәа сузыӡырҩуеит. Санԥслак, амни аведра хкы сгәы адыргылуеит. Аҳалал ансырҭалак ашьҭахь, хынтә ҽыла сгәы уахып. Уахь, снышәынҭрахь сдәықәыргылаанӡа аҽафҩы саҳар сҭахуп. Сураҭ! Сураҭ! Уа, мшыбзиа! Абзиа баҟагәышьа, уара, Шьаабан дыԥсит, Шьаабан атәы ашьҭахь анышә дарҭо. Амала убри алабашьа аԥца неилыркьыкь-ааилыркьыкьуа гәаҭаӡа цәгьамызт. Дара егьых џьара цәгьарак имхәыцзааит, уара. Мап, уи дыԥсыҵәҟьеит, избанзар Мысҭафа ҽыла икәымаҭа хыԥаран дыҟоуп. Ус акәзар, дыԥсыҵәҟьеит. Уи анапыхьараҿ иԥсы ҭан дыҟазар, ус аӡәгьы дахирԥомызт. Унан, уаасымысх, Уаха дызҿу закәызеи, уаха ӡӷабжьон уара? Аӡәы уибаргьы ԥхашьарами уара? Умш дааиӡеит зынӡа, аӡәы уибаргьы ԥхашьароуп. Диҭацәа рыԥхашьага. Баҟәыҵ, бара! Иҟаҵатәу сара издыруаз! Уаҵәы ақәыԥ сазыхынҳәып, убриоуп аԥхашьара захьӡу, наҟ бҽынажь! Убри узықәтәоу аҽы уалҟьаны ухәдаџьал хжәа, ашәы еиқәаҵәа нақәсыршәа! Аит, Шьаабан рыцҳа! Мсураҭ, ажәақәак ҳәа. Шьаабан, сааукәыхшоуп. Шьаабан, сааукәыхшоуп. Уахь иҟоу Алхымса. Мысҭафа, уааи. Сҩыза Шьаабан, сааукәыхшоуп, уԥсы сакәыхшоуп. Иахьа умҩа ықәҳҵоит, уахь иҟоу алхымзааит. Зегь уахь ҟалоит. Анышә уара узын ипымпылсырҭахааит, абзиара узыҟалааит, сааукәыхшоуп. Уажәшьҭа ажәлар шәхаҵкы! Абра иахьа пату зқәу ажәлар иақәыршаҳаҭны сара инасыгӡар сҭахуп аҵыхәтәантәи Шьаабан иуасиаҭ. Шәгәы ишԥаанаго, гәнаҳа рхырма аԥсшьала сихыԥар? Мысҭафа, сааукәыхшоуп, ара гәнаҳа ҳәа акгьы ыҟаӡам, избан акәзар аҽы аҳаскьын зфо ԥстәуп. Насгьы уара иреиӷьу уҽҟазоуп ҳәа уԥхьаӡоуп. Ианыҟәашагьы ус иҳәахьан. Уажәшьҭа шәнаскьа-ааскьа, аҽамҩа ашәҭ. Шәнаскьа, дадраа, шәнаскьа! Амҩа ҟашәҵа, шәнаскьа! Уара абри аԥсы дрыцҳауп, аҽынаԥо анышә иқәымԥсар азык иқәыршәтәуп. Уи агьамаҿы зегь акоуп анышә дарҭоит. Аҭахӡам аҟамчы. Сара излаздыруа ала, аҽ бзиа аԥсы ихыԥаӡом. Ала бзиа аԥшәма ишимешьуа еиԥш. Шьаабан рыцҳагьы абри акәын имҳәарц ииҭахыз, наҟ улыбаа, Мысҭафа, нарцәы дшыҟазгьы уаҵәиар. Напыхьараџь ахаҵара ианахәҭаз дхаҵан, аусура ианахәҭаз дусуҩын, абзиабара ианаамҭоу дыбзиабаҩын, агызмалра ианахәҭаз дгызмалын. Дызгәалазыршәаз абраҟа имҩахыҵыз абзиара шәзыҟалааит! Шьаабан, шықәсык аԥхьа укәыба сзахымԥеит. Аҽы бзиа аԥсы ишихымԥо судырыр уҭахын. Усҟан укәыба сзахымԥазаргьы, иахьа ушықәс анҵы аҽны, ҽыла унышәынҭра сахыԥоит. Саргьы иааира хәыҷык згар сҭахуп. Ҳаит!